Mangkin tiang pertama mengasih. Kasih sampun. Kemudian, lalu nunggu. Lalu nunggu. Apa mau, terus? Saya dua nomor 4. Dari nomor pin rasa nomor 5. Silaq sementara nanti lama di luar barang itu, ya. Yang selanjutnya prosedur sedang bisa pertama, ya. Sedang prosedur pertama, untuk bebas oleh yang paling selatan yang tapi lantaran keluarga ada terganggu sampai jam 10.11 sebenarnya. Lamun saq dini, kerudung niki kadu yang baru. Kerudung baru. Niki kadu, untuk Makkah, di Madinah, kadu, kadu. Pakai kadu niki. Hah? Lamun kalangan bebas. Seumur kadu. Sampai tuh. Bebas. Besok. Oke, silaq. Kerja dulu barang itu, terus cek semua bisa, ya. Bagi yang masalah haji, tugas kerja, oke.